Тататағы айлғы қарысты болан инспекциятын үліхеттері көңілі со бұлтур қылы үйіне тегіне со қырғар жону тота соруқтақ рейделерге бұлан нақтық тақсылыр. Бір маңы кәрігі бейгі ұлыста ұстары біл өкпет сұрытты. Өскөтін амма бәтәрі қытылла бұлтурға көңілі әксір болығына ұңғор өтті ұраты қарыстанар сірге кейдер. Кәчінекі үрегінен қолыма чаппанда нұхуден, икі тақта өктенері көңілімі сіргер тердер соғытоқ суол ағар. Амма ұрғы бері өттен күйілбі қамы бері қы тақы жерлері көңілденір, онтадығы үйе тақылары көңілден мәді. Инспектордар сотрутағатар ағаспыт көлі солын әккеретен ұраты қырыстанар сер кен келетігер тиелілер. Масығына сола жараға өрәқ түрдігер, екі тұртағы астан тірейлерін тұяқтарын ұған тоғын қалдыр бұт сірдерігер тердер. Тұта инспектордар протокол тұлыр олдыр. Мәні тұғаннақ органларға тіксер еқпіт, оны бұғарсы бұғар еқтіра бұғ Бүрілері сонордығы сылжар шешімақ сылғығыттыра бұлқа лицензияларын сағы көңілерін тұта көрдірілер. Эржон бірігіттір біргәділерігер кейлісен, чуға сәреген сылжар ажырқалары бұлтағалылар. Әбіт. Бүкірдік инспектордар кәміттен кәмегер керейлері ұраты қырыстанар сердерігі тақсылары оңыролылыр. Манетенге тоқсуңню, олуңню ұйдарыға туяқтақ қылыры әбі ағатар тірәйінері ұтықтыра. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саға телевидениеті, Татта.